Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga pangunang nga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, soltero patay matapos ginlutang sa hindi magnubo sa napulo ka mga suspek. Western Visayas may 157 ka bagong kaso sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, 3 ka tuig nga bata lakip sa 4 ka miyembro sa pamilya nga ginmassacre dito sa North Cotabato. Pilipinas naka-record sa masobra 17,000 ka COVID-19 recovery sa sulod sang isa ka adlaw. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy! Kag sa Good aton nga mga morning. ka-action. Oh. Happy Monday, Action Boy! Kag, ano pa ged, ang mahambal mo. Happy Monday and energy. Perfect. So, sige, good morning sa aton mga ka-action nga upod sa aton subong nga aga kay Miss Heaven Heaven, good morning. May lang nga pagpamati. Kay Giselle Franco, kay Bia Jonathan, good morning. Ara man Action Boy, si Mami Ems Aboso. Kag si Edsel Claridad, good morning. Kay sino pa ne? Ma Earl, good morning man. Philip Isulat, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, dropping by to say hello, Action Radio. Number 1 and the best news team, Action Boy and Miss Beautiful Dorel. Thank you so much, Ma'am Vanessa. Keep Mayo. safe gidra sa may Minnesota. Masya dapat correct. Minnesota. Minnesota. Bisan Sota na siya actually, pero dapat Minnesota. Ay mo nga, sige. Ano naman? Ay mo nga lipstick ko, naglalapta. Gani, ako gina siya. Sabad, yung lipstick ka din ako niliwat magsuksok. Kamuto iya mo, kagida kakas. Pero actually, it's okay. Hindi mo siya kita on sa camera. Ay, So, ikaw lang makakita sa mga nagilalaptada. Kay Dennis, samaya, good morning, Action Boy. Mami Dors, have a nice day. God bless Energy Fans Club. Hit in 7 ko na. Agree kay Miami Heat, mga okay. Mga Miami Heat mo. Miami Heat. So, Lakers kaya, di ba? So, Pinay kami subong ni Dennis. Correct. Mga Miami Heats kami. Heatists. Kaya, sige, Action Boy, go. Ikaw Mga naman. Miami Heatist mo. Yes, perfect. Sige. Good morning man sa kay Remia Garcia and happy birthday sa kay Remia Garcia. Happy birthday karon nga adlaw. Especially ang panamya holin man sa kay Migo naton Roberto One Ball Gallo. Happy good morning dra sa kay Migo naton One Ball sa Las Vegas, Nevada. Sa kay classmate ko Totong Hirona, good morning sa imo. Nagapamati subong sa feeling ko sa barko pa ni siya, no? Antoinette Pilado, kag Arlie Pilado kuno ginatamyaw niya kag Dodoy. Kag kay Melcho, kag Aplaha, Sansawi sila Carlota from Canada, no? Jeffrey Ilyama, Pads Gulani Ganhe. May agala kuno kay Mama Betty Ganhe sang Tangub. Bro Espinosa. Kagapa gid kay Dorel. Thank you, good sir. Inagalapta pa ng lipstick. May laki di kitaon sa camera ba, no? Partida pa na yan, partida. Partida, galinapta. Kalain. Edsel Claridad, good morning man. Emma Tobesa Aquino. Sige. Sakay
patamyaw ko no kay tita niya Amparo Claridad. Okay. Si former barangay captain Amparo Claridad sa barangay Tabunan. Barangay Tabunan. Si Ma'am Emma Aquino, Aksyon Boy, nabasa mo na, no? Good morning, man. Olive Prado Gargaritano, happy Monday, watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Veronica Santillan Manukan, mga Aksyon Boy, sige, thank you. Melvin Piñafiel, Digna, Ilongos Gasalao, Hambal ni Ma'am Vanessa, may Aksyon Boy, present, siya always bilang ga-drive siya or ga-bike. Gani man, no. Sana all, diba? Josephine sa Granada, Duran, classmate. Parente, good morning Parente doon sa mo. Mike Javier, sige, standby na ang iba ng karoon naman, ano? naman. Sige, karoon Sige, naman, sige. standby sa mga balita lokal. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ay isa ka soltero matapos ginluthang sa Sulusia Puluyan sa sitio Malisbog, Barangay Malasibog, siyudad sa Escalante, sadtong Sabado sa malas 8 ang tagna sang aga. Ang biktima ginkilala kay RG Bonavista, 33 anyos, kapong luyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sa Escalante PNP, una ang gintawag ni Bonavista ang ngalan ni Bonavista nga magwa sa Puluyan, kag sang yara na ni nagwa. Nabatsagan sini nga may malain nga matabo siya, gani gilayon ini nga nagdalagan balik pasulod, apang ini ang gintiro. Sang makita nga pilason na ini, nagsulod pa ang mga napulo ka mga suspetsado sila Puluyan. Kagin pang ukay ang ilang pagkabutang nga daw may ginapangita nga armas luthang. Matapos ang insidente, nagpalagyo ang mga suspetsado pasaka sa nabukid nga bahin sa barangay. Nakuha sa eksena sa insidente, 3 ka basiyo, 1 ka balino sa M16, 1 ka basiyo sa kalibre 45. Padaan pang investigasyon sa kapulisan angot sa motibo sa amo nga pagpanglutang. Patay ang pulis kag pilaso naman ang duha pa ka mga pasahero nga upod sini subong man ang duha ka mga drivers and tricycle matapos nagbunggo anay sa Vista Alegre Access Road, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod sa tong Sabado, las 8:30 sang gabi. Ang napatayang ginkilala kay Patrolman Ivan Rey de la Cruz, 25 anyos ang Barangay Villamonte, kag ang nagkalapilasan ang ginkilala nga Sunday Cinderella Jensen, 26 anyos ang Barangay Vista Alegre, Chilen Villanueva, 28 anyos ang Barangay Villamonte, nga mga lunsay pasahero samtang drivers ang ila ginasakyan nga tricycle. Ang ginkilala naman kay Nemwil Perolino. Sulo kay Police Station 7 Commander Captain Eufrasio Javines, samtang nagadalaga ng tricycle sa mga biktima gikan sa nasidlangan padulong nakatundan disgrasya ini nga nagbunggo sa isa pa ka tricycle nga ginamaneho naman ni Fernan Agulino, 44 anyos ang Vista Alegre. Si De La Cruz ang gindeklarar nga patay las 2:38 sa kagahon, samtang nagapabili naman sa hospital ang mga pilason. Sakay ng isang motor, nandun si Patrolman de la Cruz, Ivan, saka yung may kasama siyang dalawa pa doon na pasaheros. So, nagkaroon ng banggaan. Lahat naman ay na-disponer natin na nadala natin doon sa Riverside. So, kaninang umaga, nakakuha kami ng informasyon na dineclare ng attending physician, Dr. Gabriel Nulan, na patay na doon si Patrolman de la Cruz. Kabahin sa ang pahayag ni Police Station 7 Commander Captain Eufrasio Javines. Patay man ang isa ka motorcycle rider matapos aksidente nabungguan sa isa truck alauna kahapon sang kagahon sa Purok Progreso, Araneta Highway, Barangay Sumag, siyudad sa Bacolod.
Ang ining biktima kilala kay Edgardo Fernandez, 26 anyos, ang purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpanusisa ni Police Corporal Roland Abong, traffic investigator sa Police Station 9, nag-overtake si Fernandez sa truck nga ginamaneho ni Orlando Prado, 27 anyos, kapungluyo sa banwasang Moises Padilla. Bangod sinin alang-alang rason nga natumpa ka aksidente nga nasabla ang lawas sa pangunang nga gumas ng truck. Duran pa ni Abong napatay si Fernandez matapos nakaangkon sa malubang apila sa lawas. Ang bangkay ni Fernandez ang karon nahaya sa St. Peter's Chapel, samtang si Prado ang detenido naman sa custodial facility sa Police Station number 9. Kag sa iban nga balita lokal, naka-record sang 157 kabagong nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 13,533. Sa records ng Department of Health 6 nanguna ang Negros Occidental sa may madamo nga bagong nga kaso nga may 54, gidsundan sang Iloilo City nga may 36, Bacolod City nga may 35, Iloilo Province nga may 26 kag Capiz nga may 4. Naglabot naman sa 9,489 ang kabilugan nga recoveries matapos sa dugangan sa 245. Ang Western Visayas may duwa ka record nga napatay sa balatian nga nagdala na sa kabilugan nga 325. Nadak pa naman ang duha ka mga persona sa separado nga bypass operation sa probinsya. Si Jonathan Olido, 21 anyos, kapungluyo sang Fontana Wood Subdivision, Barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran, ang nakuhaan sang balor 11,000 pesos sang ginapatihan shabu, 500 pesos nga bypass money kag 500 pesos nga benta. Naadakpan man si Ryan Pilokero, 34 anyos, ang Zone 3, Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla, kag nakuhaan sang 13,600 pesos nga balor sang ginapatihan shabu kag 500 pesos nga bypass money. Ang mga suspitsado sa karon ang preso na sa custodial facility. Ipasaka subong adlaw Lunes ang kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 bato kay Alfonso Lezares alias PJ, 26 anyos, sang puro Kingfisher A, Barangay 16, Siyudad sang Bacolod matapos nadakpan ini sa tong Sabado sang gabi sa bypass operation nga ginpatigaan sa Purok Tulihaw, Barangay 16. Sunod kay Police Major Jovel Sidel, ang hepe sang Police Station 1, si Lezares ang nalista sa ilang hanay bilang street level individual kag naktuhan nga nagbaligya sang ginasuspetsuhan shabu sa pulis nga nagapakuno-kuno okon pulis nga pusher buyer. Na-recover sa suspect ang 14 ka sachet sang ginapatihan shabu. Si Lezares ang nagapabilin sa custodial facility sang Police Station 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan. Okay, good morning Luwat sa aton nga mga fans. Okay ka na? Fans. Facebook fans. Kumusta okay ka na? Sige. Yes. Good morning dira sa kay Cherry Garcia. Aga pa si Cherry, guro nagpangluto, guro nag-obra cake, guro unano. Kay may birthday nimo. Birthday ba ni Remia Garcia? Ayo, Di, gali. basta Happy birthday. birthday! Basta birthday ni Remia Garcia. Ang sakos na si Cherry. Ay, gali. Gasalan sa dayon. Magasalag, hindi grabe. Migo ta Ronnie Vega, may agaman. Ang akong classmate si Dotong Hirona, ara na subang sa Manila. Manupuli na sa gali. Ems Aboso, good morning. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning sa imo. Kaya Majon Galvey de Sandario. Baw ining duhan ni siyang pasunod ko lawang mga taga Land Bank ini sila tanan. Gali ka. Ang isa taga dito sa amon, ang isa classmate ko. Puro ni taga Land Bank of the Philippines. Of the Philippines. Di ba pwede Land Bank of United States, no? Kasi Majon bala daw nag-manager nito somewhere sa isa ka branch nila mo. I don't know. Sige lang. Mayo, Good morning dara sa Din ka nakagin-action, boy. Diri ako sa kay Mike Javier. Mike Javier. Okay. Sige, go. Mayap Isbester. Watching from NSW Australia. No, hindi ko sure gid mo. New South Wales, hindi mo do kalayo. sa England away, man. Sa England man ya. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia, may agaman. Sa kay June Sibalios. Nami kabuhok mo idol ba? Thank you. Sige, haling kay June Sibalios. Nami ka no buhok mo kay daw nag-amat-amat gid puti, shine na gid. Kasi dugay bukay na ni wala. Ano nang Ito imo? ka nagalay, Ano nga nagalay color ka. nang imo hagin pa butang Ang naman? buta, basta amba ko lang ang angayan lang ko Ambot siya angayan ko guro sa pananaw yan isa ko. Baka ang bagay lang wala sa skin tone action boy. Correct. Kaya ako hindi mo ko daan expert sa mga color. Merle Terrante Hernandez watching from Miami. Ay, mga fans man ni sa At check Miami to Heat. action boy, New South Wales. Ate. I-check ko gid bala. In-check mo. Check to bilo ka. New South Wales, Australia. Ate, check to gali. Perfect. Lain gid yung Australian kaysa una, no? Kasi mapalagpat ni sobrang tanda mo, no? Ginahumaom ko lang. Ernesto Rigazzo, may agaman. Mary Jane Mendoza. Kay Zandra Baran. Start our day right ko, no? Okay na. Yes, correct. Gina-action boy. Start your day our right day pagid right. by listening sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Yes, perfect. Sige, masa ma-follow mo? Gani? Sige ko kay Kwano sa kay Zandra Baran. Yes. Kay Junicio Telebrico, good morning. Taga Miami ako, mga ka-action. Good morning. Oy. Team Dorel ni. Team Boyd yung mga Lakers. Miami, dito siya star. Dito Hindi lang siya- ni Team Mangyaya. Dito siya star sa Miami. Sabi ko yung Miami Heat siya. Siyempre Miami Heat ka eh. Dito ka. Alangan di ka mag-support, di ba? Kay, di ako to, kay Digna, ano man? Elangos Gasalaw. Good morning, Edsel Claridad. Good morning, Zandra Baran, sa may Pontevedra. Good morning kay Veronica Manukan, Action Boy. Pag-greet niya lang ko ya bata. Happy birthday kay John Jimvir Manukan. Happy God bless birthday. and good health. Salamat, kid. You're welcome. Happy birthday. Kay Julie Manawis. Happy 92nd birthday pag di Action Boy. Saya nga dad ko na Action Pero Boy. patay na ni siya. Okay. Sa heaven, nagaling. Wala ko nabasa sa ulihi. Abi ko, birthday. So, galing kay sa heaven. Ang Sige, sugpo niya.
Ano? At lang- Alahatagan niyo ako ng waterproof nga lipstick. Oy, endorse pa. Thank you, ma'am. Ay, ito ka namin niya ha. Gabaton ko mga lipstick, guys. Yan. Abi ko anay kayo na, kung maluwas may lipstick ka, meron pagid ka nga toothstick. Sige, hagid. Di na ba vlog kayo na off-air. Liwaton, gid. Ikaw ka mga kasyon. Ang buta nga lip tint ako na bakal. Nga galapta siya sa teeth. So, may lang. Basta teeth. Lagi dyan, no? So, gin-English ko lang kakalay. So, sa unto, do ka, no? So, ka-teeth. Pero naka-bongga lang yapon. Pero nadula siya kay nagkatoy ka sa CR. Gin kayo ko ganyan. Kay Mama Vanessa May, messy lipstick. Don't care. Still beauty anyway. Diba? Correct. Yes, Ma'am Van. Thank you. Ramon Monching, good morning man. Kay migo na katong Turko Jongko, maang aga sa imo. Kay Phil Alonsagay, dira sa Japan, maang aga man. Kay Arnold Amo, pabati dira sa may kaningay, kandoni, si Mama Norma Obregoso, or Bigoso. Sige, good morning. Kay Dennis, ipa-zoom niya ko kay JM, no. Okay, standby sa Aksyon, aksyon sa aton mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Kalakip ang isa ka 3 katuig nga bata nga babae sa 4 ka miyembro sang pamilya gin massacre sa mga armado nga lalaki sa Pikit, North Cotabato sa itong Biyernes ng hapon. Ginkilala ang mga biktima nga sanday Alipolo Abdullah, 58 anyos, Zenaida Mustafa, 36, Laga Abdullah, 34 anyos ang bata nga babae. Magluwas sa ila, pilasun man ang 4 pa ka miyembro sang pamilya, nga sanday Asria Abdul Jarak Abdullah, 30 anyos, kag mga bata nga may edad 13 anyos, 8 katuig kag 7 katuig. Nabaluan nga nagapahuway ang mga biktima bangod bago lamang natapos ang ila pagpanyaga sa ginparakan sang luthang ang ila puluyan sa Sitio Tugunan sa Barangay Lagunde. Base sa mga basiyo sa bala nga nakita sa lugar, naggamit ang mga suspects ng M16 Armalite rifles. Ginapatihan nga personal nga away ang rason sa pagmassacre kag ginatarget na ang mga biktima. Naka-record ang Pilipinas ang 17,057 ka COVID-19 recoveries nga nagdala sa kabilogan nga 293,075. Ginanunsyo sa Department of Health na naglabot na sa 339,341 ang kabilogan nga kaso sa COVID-19 matapos na dugangan sang 2,502. Ang bago nga kaso na record sa NCR nga may 782, Rizal nga may 141, Laguna nga may 128, Cavite nga may 125 kag Bulacan nga may 119. Samtang 83 ang nadugang sa napatay sa virus nga nagdala sa kabilogan nga 6,321. Ang Pilipinas ang may 39,945 ka-aktibo nga kaso sa diin, 83% ang mild cases, 11.2% asymptomatic, 1.8% ang severe kag 3.9% ang critical. Ginaapilar naman ni Senator Nancy Binay sa Bureau of Jail Management and Penology kag sa korte nga tugutan ang isa ka preso kag aktivista nga giklala kay Reyna Nasino para mabisitahan ang iyahaya sa 3 ka bulan nga bata. Ginhinyo ni Binay sa mga jail authorities ang temporaryo kahiluwayan kay Nasino sa tuyo nga makaupod siniya bata sa katapusan nga higayon. Sadtong September 24, gindala sa Manila Medical Center ang bata ni Nasino matapos nagbatsyag sang hilanat, diarrhea kag sang ulihi, ginkonfirmar nga may pneumonia. Oktubre 9, sang ginbawian sang kabuhi ang ining nga bata. Matapos mabulgar ang ginalagar pagpanghimulos kay Ozame City Vice Mayor Nova Princess Parohinog sa sulod mismo sang PNP Custodial Center sa Camp Cramel, liwat nga ginduso ni Senator Leila De Lima ang hagdan niya nga maghatag sang proteksyon sa mababayi sa presuhan. Sudok kay De Lima tuig 2017 ang una niya gin-file ang Women in State Custody Act kag liwat niya ini nga ginduso subong nga 18th Congress bilang Senate Bill number 378.
Patag sang senadora tuyo sa hagna nga protektahan ang mga babae nga preso kon detenido batok sa tarang nga sang sexual harassment. Panawagan ni Dilima sa kaangay nga senador, suportahan ang hagna para maimbestigahan naman ang mga nagkakatabo nga violence against women sa mga presohan. Masobra 3 katuig naman yung nakapreso sa PNP Custodial Center ang senadora. Nagpatigay naman sang weekend caucus ang Kamara ante sa special session para sa 2021 nga budget deliberation. Sa online caucus, ginpasiguro ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mangin mabinuwahon ang special session ginpatawag ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Cayetano, ginarespeto sini ang desisyon sang Presidente nga nagpatawag sang special session tungod nagapati ang House Speaker nga ang Presidente amo ang mas may ihibalo sa pungsod sitwasyon kag kung paano sulbaron ang pila ka mga issue. Una ang ipahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque Jr. nga ang special session gintalanan sa October 13 tungtod 16 para sa pag-resume sa congressional deliberations angon sa ginadusok nga 2021 national budget kag para malikawan ang posible pagkatrasar sa pagpasar sang pondo. Ginkakas na sang Facebook ang 3 ka mga poster account nga nagausar sa ngalan ni PNP Chief General Camilo Cascolan. Sa statement sang PNP PIO, ang nasambit nga mga account ginausar sa online swindling kag estafa. Sunod kay PNP Anti-Cybercrime Group Director Brigadier General Marvin Manuel Pipino, ang mga poster account na gamit sa ngalan nga Camilo Practios Picoy Cascolan, Camilo P. Cascolan kag Camilo Cascolan. Dugang pa ni Pipino pila sa ginhimo sang poster accounts amo ang mag-solicit sang pondo sa ilang mga biktima kag ginahatag nga rason amo nga para sa social welfare kag humanitarian projects. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report second portion. Upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,